Dzieci ze Świętochłowic w końcu się doczekały. W sobotę 12 czerwca na Skałce odbył się Dzień Dziecka, przełożony z powodu niesprzyjającej aury na początku miesiąca. Będę oglądać różne rzeczy, będę się bawić, tańczyć, śpiewać. Ja będę tutaj patrzeć, będę się bawić i będę śpiewać i będę robić różne rzeczy. Mogłabym przedstawić jury. Powiedzmy wszyscy jury. Ja myślę, że dziecka powinniśmy codziennie świętować, natomiast te uroczystości zorganizujemy dzisiaj, ale z racji tego, że dopisuje pogoda, z racji tego, że mamy tutaj masę dzieciaków, robimy to właśnie dzisiaj. Robimy to z uśmiechem, robimy to z radością. Choć i tym razem pogoda płatała figle, to nie przeszkodziło to w znakomitej zabawie. Zaraz myślę, że z młodym pójdziemy na dmuchańce i posiedzimy tu chwilę. A jak się podoba ogólnie? Super. Dużo ludzi, także wydaje mi się, że nie tylko mi się podoba, skoro jest taka frekwencja. Jak ci się podoba? Fajnie. Gdzie się będziesz bawić? Na balonie. Dzień Dziecka na Skałce współorganizowało wiele klubów czy stowarzyszeń oraz miejskich instytucji, takich jak Centrum Integracji Społecznej czy Miejska Biblioteka Publiczna. Jesteśmy z książkami, tak zwana tania książka, co jakiś czas organizujemy takie kiermasze, a dzisiaj też z okazji Dnia Dziecka. Książeczki są od 50 groszy, wzwyż no to 2-3 złotych, także myślę, że można skorzystać. Tu jeszcze mamy koleżankę, która dzisiaj z dziećmi tworzy breloczki takie ładne. Była to także okazja do znakowania rowerów na wypadek kradzieży. Taką usługę bezpłatnie oferowała Świętochłowicka Straż Miejska, a chętnych nie brakowało. Wpisujemy przede wszystkim do bazy, do naszej bazy, którą prowadzimy u nas w komendzie. Jest oznaczenie mazakiem ultrafioletowym oraz są w określonych miejscach przyklejane specjalne nalepki, które też w ultrafiolecie są widoczne dla nas. Choć na Skałce świętowano z okazji Dnia Dziecka, to prezent dostał także prezydent Świętochłowic. W ramach podziękowań za nowy skatepark, korzystająca z niego młodzież wręczyła Danielowi Begerowi koszulkę z logo Skatepark Skałka.